Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku mau lihat sarang remetuk laut yang ada di belakang rumah. Ini aku lihatnya pakai zoom kamera karena sarangnya tinggi banget teman-teman. Sepertinya burung remetuk lautnya sudah menetas teman. Ini indukannya sedang kasih makan. Sepertinya kita bakal panen burung remetuk laut beberapa hari lagi teman, agar anaknya sudah siap untuk dipanen.